Pembalap Gresini Racing, Alex Marquez, menjadi pembalap yang divonis paling bersalah dalam balapan MotoGP Qatar 2025. Alex telah menghancurkan balapan dari pembalap Pertamina Enduro VR46, Fabio Di Giannantonio yang tak lain merupakan mantan rekan setimnya di Gresini dulu. Dia menabrak Di Giannantonio dari belakang saat balapan baru memasuki 3 putaran pada balapan yang digelar di sirkuit Lusail, Qatar, Minggu, tanggal 13 April tahun 2025, Alex yang mencoba membalas Di Gia yang lebih dulu menyalipnya dengan berhasil justru berakhir merugikan bagi pembalap Italia itu. Adik dari Marc Marquez itu menabrak Di Gia saat motor sedang melaju dengan kecepatan tinggi di tikungan 12. Insiden itu membuat Di Gia melebar dan harus kehilangan banyak posisi dan bahkan gagal meraih poin usai hanya finish ke-16. Adapun Alex mendapatkan 1 kali hukuman long lap penalti dan masih mampu finish di posisi ke-6. Pada putaran ketiga, Di Gia menyalip saya dengan sangat bersih, dan kemudian saya mencoba menyalipnya lagi di tikungan 12. Ujar Alex dilansir dari Motorsport. Namun saya menyalip di waktu dan tempat yang salah. Kesalahan sepenuhnya ada pada saya, dan hukumannya adil, ujarnya. Oh, there's more contact. Huge contact. There's bodywork there lost for Alex Marquez. Well, he's already tangled with Marc Marquez in this Grand Prix. Fabio Di Giannantonio coming off by far the worst of that big contact.